na vatu. Mai na taravi ratou e dua na tabua, na tabua, na tabua ni soga ni vanua. Na tabua siava, siro vakaturaga tiko mai vale vei Bolatagane. I Caumatalevu, nodra tiko na turaga na Tui Macuata. Sa ra vakaturaga vei ira tiko ga mai na masi ni vanua. Vakaturaga na loma ni vanua, vakaturaga na yasana o Macuata. Taumada na ena mai vakavinavinakataki ni muru siro voli mai na turaga minisita na iliuliu ni dua na matanitu. Sa levu na vakavinavinaka. Vakabauta ni yavi ni siga ni ua sa mai yalo sobuci vakamalua na matanisiga. Soli tu na drai, mudre malua tu na cagi. Vakabauta e dua na siga, siga ni ua me tou mai sota ina. Au mai laveta toa e dua na tabua. Vica toa na bele ni cadrutu na loga. Ia sa ivakamamaca toa ni tuamurua. Ena tawasovi voli mai na ilolo balavu na loma ni wasawasa. Au vakabauta ni yavi ni siga ni ua na neitou marautaki na yasana i Macuata, na vu ni basi ni yasana ena mai dolavi tiko na idrodro. Au vakabauta ni sa mai taibe yaga na sa vakarautaki. Ia sa levu ga na vakavinavinaka. Au talai voli mai, sa drodro vata mai na wai ni matadra na turaga ni veivanua mai na Macuata i cake, na Macuata i ra, na ena vakavinavinakataki ka mai vakamacataki voli na nomu, au na vosa balavu tu ena iyau, na iyau samaka. Sa ena uri tiko ga na vanua, ena uri tiko na matavuvale vakaveiliutaki ni vanua i Caumatalevu, i Bolatagane, uri tiko na turaga i Macuata. Ni yavi ni au na talia vakamagimagi, sa na makana ena uri mai usa e oti noqu vale levu, vakacacava oto ina sosoratu. Vinaka, sa ciqomi saka tiko na kamunaga, da bula vata saka tiko, sosoko saka tiko na kena dra. A draki vinaka saka tiko na noda vanua, noda iyau saka tu na veilomani. Mana. E, dina. Dou sa na turaga. Maleka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki. Maleka vakalevu na ituvatuva ni veivakaturagataki, ni vakarautaki saka tu na ivakamamaca. Baleta saka tiko na ilesilesi ni matanitu, era bika saka tiko na vanua. Vinaka saka vakalevu na veitokoni kei na veimaroroi. Kamunaga vakaturaga na kena iyau, kena vosa rogorogo maleka, na vakanananu e donu, na yalo e savasava. Sa kerei vua na Tamada sa cecere sara me ra sobu tiko mai na veivakalougatataki. Kalougata vata saka tiko, vuavuai saka tiko na bose ni yasana. Yabaki vinaka ni noda veiqaravi, a ivakadei ni noda veiwekani na kamunaga kei kena ivakarau vakaturaga. Mana. E, dina. Kamunaga saka na tovuto na iyau e levu. Ka liu, ka liu, ka liu. Oi, do, a, mudo, mudo, a, mudo, mudo. Vinaka saka vakalevu. Kamunaga saka na iyau e levu. A, tu oti tu beka na kono vakaturaga. Ose. Sa dua na a levu ni vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko na vanua Caumatalevu. Tevu mai Doana i Suva. A cava raina nodra tikotiko na Vunivalu mai Dredzi. Tovola tiko na vakavinavinaka ni yalo ni siga ni ua, edra na masi ni vanua. Ra mai vakaraitaka tiko ni marau tiko na yalodra na nomuru tadu voli mai na iliuliu ni matanitu lomani o Viti. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu na yalo vakalou, vinaka vakalevu na yalo sia. Vinaka vakalevu ni ra ni serovi sobu voli mai na buca ni veikaravi. Ka vakabauta tu na vanua Macuata ni maci muru ga ina alu. Vakalevu. Sa dua na siga cecere. Na vei a maca a tiko ni ua, edra dau ana ga ka oti. Ka ra dau vakayagataki ka oti. Na Amuru mai Cau, Oto ina na dela ni vanua. Au kila na tu na veitabagauna, na veitabatamata era na vakaisaisaitaka ina na dela ni gauna ni nomuru veiliutaki. Sa dua sara na magiti kisi. Dua voli na ena ilava kisi. Nemuru iwase ni yakono na turaga era veitalai voli mai na masu ni vanua. Ra leva voli na turaga na Tui Macuata, au kila dra lako voli ga na osooso baleta noda vanua. Ra sa vakavinavinaka tiko na masu ni vanua o Macuata. Ni rawa ni muru yaco mai na dua na vakarau ni yalo sia, dra isia tiko na yalomurua. Ko muru tadu voli mai na itikotiko vakaturaga. Vinaka vakalevu na loloma. Ra veitalai tiko mai na kiti turaga, tau ei, tau rocei, na turaga na Tui Nadogo. A ira na masu ni vanua o Macuata me mai vakayacori tiko e dua na ivalavala vakaturaga era dau cakava voli mai na noda matua. Kau kila na makani oti. Dina ga ni donu mai ni da na gauna dredre, na gauna bolebole. Da sa bolei vakalevu na levu na, ena makani yadua tani, ena mai vakaraitaki na ivakarau ni yalo ni ro'ovi ka molitaki ka dokai tiko na itikotiko vakaturaga ni veiliutaki ni noda matanitu. Vinaka vakalevu na turaga na Prime Minister. Sa vakarau meu vakasuasua i muri. Noqu yaba, nodra yaba na turaga na masu ni vanua Macuata. Tikotiko i Bolatagane, nodra tikotiko na turaga na Tui Macuata. Na itikotiko i Tarocei, na noqu valelevu. Noqu valelevu au cavu baleta tiko ina matanitu a sosora tu. Sa tiko saka na vanua. Vakaturaga saka tiko i Caumatalevu. Vaka saka na gone turaga na Tui Macuata. Tiko saka na turaga na Tui Nadogo, dou saka na masu ni vanua. Tiko saka na gone turaga na italatala qase. Mai vakalougatataka saka tiko na noda solevu na sigalevu saka nikua. Tiko saka na turaga kei na marama ena yasana vakaturaga o Macuata. Tiko saka na lewe ni bose. Taumada au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena vukudra na ivakalesilesi matanitu, ira na nomuni liga ni wali veiqaravi. Nodra mai kidavaki saka tiko na sigalevu nikua na nomudou dela ni soso. Dabe saka tiko na veitacini ni vakaminisita, sa ratou na vunivola tudei. Dabe saka tiko na noda komisina, na turaga Roko, na turaga Pa. Dabe saka tiko na gone turaga na veitarogi vanua. Dabe saka tiko na ivakalesilesi ni matanitu. Ira saka na tiko ina Vualiku kei ira saka ra gole tiko mai Suva. Au sa gusu taucoko saka tiko ena vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga vakavanua era mai lagiti saka tiko kina ena sigalevu nikua. Au marautaka vakalevu na noqu mai tiko mai lewai kemuni na lewe ni yasana vakaturaga o Macuata ena siga vinaka edaidai. Se qai yaco saka tiko mai na ilakolako mai vanua tani na noa. Au tiko saka na matabose kei vuravura mai New York ena veitalanoa bibi e lai caka saka tiko. Kena ikuri au mai karau mai sota tale ga vata na marama na Vice President ni matanitu Amerika ena veitalanoa bibi ni kila vinaka saka tiko ena vula sa oti. Era vosa tale ga ena bose ni veimatanitu ena Pasifika na ivukevuke ni President ka ra vakadeitaka ni na vaqaqacotaki tiko na veiwekani vakacakacaka vakamatanitu o Amerika kei na veimatanitu ena Pasifika. Ena neirau veitalanoa saka na loma ni macawa sa oti, sa qai tarai vakamatailalai na veika ena veivuke kina o Amerika ena Pasifika. Ena yaga sara vakalevu na veivuke qori ena yasana vakaturaga o Macuata. Vakabibi ena kena yadravi na wasawasa, na vakadidike kei na veituvatuva vou ni tabana ni livaliva sa yaco saka tiko mai na noda vanua. Eda na taqomaka vinaka na noda iqoliqoli mai vei ira na dauqoli butako. O Macuata e kilai Viti na levu ni kena iqoliqoli e vakatabui tu. na isema ni veiwekani oqo ena vaqaqacotaka na taqomaki ni qoliqoli vakatabui. Ni bera saka ni tomana tiko na noqu vosa, au na gadreva meu vakavinavinakataka na vanua o Caumatalevu ena nodra solia na gone turaga Taukei Bolatagane, na turaga Tui Macuata, me ra peresitedi ni noda vanua. E cibi o Viti ena itavi bibi sa colata saka tu oqo na vanua o Caumatalevu. Ena qai divi saka tu ni veigauna mai muri na veika sa ra vakayacora na turaga Tui Macuata na peresitedi ni noda vanua. Kemuni saka na veiwekani, au sikova na veiyasana o Viti meu lai raica ka rogoca na veika era gadreva dina na lewe ni vanua. Na itavi vata oqori, au na vakayacora saka na yasana o Macuata. Me vaka ni tarai keda vakatautauvata na revurevu ni mate na COVID-19, e dodonu tale ga meda vakaivotavota vakatautauvata ena tubu vakailavo ena gauna ni vakacoko saka oqo. E dodonu me vakilai Macuata na tubu ni rawa ka vakailavo ni matanitu. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni duavata ena kaci ni matanitu me baleta na nomuni taqomaki, nomuni taqomaki kemuni ena icula ni COVID. Sa vakadinadinataki tu oqo na vinaka ni noda vakamuria na ivakaro ni matanitu ena gauna e veidewavi kina na mate oqo. Sa dola na iyala ni curu vanua. Sa ra toso vinaka tale na veibisinisi. Era kune cakacaka na lewe ni vanua ka sa rawa tale na soqo vakaveiwekani. Era vuli tale o ira na noda isolisoli. E sega ni vakacalaka na totolo ni noda vakacokotaki keda ni oti na vakatatabu ni COVID. Oqori e vu mai ena vakatulewa donu kei na lewa matau e vakayacora na matanitu ena gauna ni vakatatabu. Ni sotavi na dredre, oqori saka na veimataqali veiqaravi o ni na rawa ni namaka kina na nomuni matanitu. E dina ni sotavi tiko na bolebole ni bula vakailavo na nodrau veivolivoli tiko e Ukraine kei Rusia, na matanitu sa vakarautaka ga e dua na ituvatuva vakailavo e vakabibitaka na bula ni lewe ni vanua. Ena lewa matau ni matanitu sa namaki me tubu na rawa ka vakailavo ena yabaki oqo ki na 12.4 na pasede. E ka ni rarawa ni ra se saqata ga na to ni veisaqa kei na veipati ni politiki na ituvatuva ni yabaki vou vakailavo ni matanitu. Era nanuma beka ni nodra itavi ga me ra veisaqasaqa ka ra guilecava na dodonu me ra vakatututaka eso na iwalewale ni veiqaravi me vukea na cicivaki ni matanitu. Kevaka era sega ni rawata na vakarautaka eso na ituvatuva, ena qai rawa beka vakacava me ra liutaka e dua na matanitu? E levu na gauna era vosa tiko ga mai na veika ca ka sa laki vagaga na bula vakapolitiki ena noda vanua. Oqori e sega ni mataqali veiliutaki vinaka. Na veiliutaki e dodonu me raica na veika malumalumu e sotavi me rawa ni vukea na bula raraba ni lewe ni vanua. Na nomuni matanitu saka e valuta na vakasama ni veivakaduiduitaki matakau tamata. E qarava vakatautauvata na lewe ni vanua e Viti. E raica na veika me vakavinakataki kina na bula vakailavo na noda vanua. E vakasaqara na iwali ni leqa ka sega ni vakavuna na leqa. Eda sa vakanadakuya na vakatatabu ni COVID. Ia na leqa levu e tiko ena noda vanua, e ya na revurevu ni draki veisau. E vakavuna na tubu ni yalayala ni waitui, na veitokitaki ni tikotiko, na cagilaba lelevu, na mate ni lasi, kei na vuqa tale. Ena gauna lai vosa kina e vanua tani ena veitalanoa ni draki veisau, e votu ga mai vei au na veika e sotava tiko o Raviravi kei Rauriko. Au vosa tiko ena vukudra na itikotiko era vakaleqai ena vuku ni draki veisau. Sa dodonu me vaqaqacotaki na bula vakailavo ena noda vanua me rawa ni vukea na valuti ni draki veisau. Sa dodonu me vakarautaki na ituvatuva me vukea na veivakatorocaketaki ka vueta na bula ni lewe ni vanua. Era rawati ga na veika oqori kevaka rau cakacaka vata na matanitu kei na veimatabose ni yasana. Mai na 2014 me yacova saka mai na yabaki sa oti, na matanitu sa vakayacora, sa vakayagataka e 170 na milioni na dola ena yasana vakaturaga o Macuata. E 42 na milioni na dola e vakayagataka ena gacagaca ni veivakatorocaketaki me semata na veikoro kei na itikotiko kei na veitauni. E tara kina na wavu e Vesidrua, Korovuli kei Korovula. Qo me semati Labasa, Seaqaqa, Nabouwalu kei Savusavu. E ta na gaunisala e Dreketi Lailai kei Lekutulevu. E tolu na kena wavu e Buleleka, Labasa, Lagi, ka semata na koro o Cawaru kei na koronivuli ni primary kei na secondary e Duavata mai Udu. E tara tale ga na wavu e Taganiwaqa kei Nakorotari mai Labasa. Sa voleka tiko ni vakacavari na wavu i Vunikawakawa. E 17 na milioni na dola e vakarautaka me baleta na vakadrodroi ni wai savasava ena Macuata Rural Water Scheme, ka sivia na 66,000 na vuvale era vukei kina. Qo e okati kina na koro e Mataniwai, Naividamu kei Nakavika. E vakarautaki e 55 na milioni na dola ena loma ni yasana me baleta na nodra vukei na itabaqase, na malumalumu kei na vakaleqai na ituvaki ni yagodra mai na tabana ni Social Welfare. E 237 na milioni na dola e vakarautaki e Viti me baleta na veivakalivalivataki. E vakayagataki e Macuata e 58 na milioni na dola ena kena vakalivalivataki. E 128 na cakacaka ni veivakalivalivataki e qaravi rawa kina ka waqa kina livaliva ena 128 na itikotiko. E 4 na milioni na dola e vakayagataki me baleta na sola. Ka ra kila tu oqo na kena vinaka e 23,000 na lewe ni yasana o Macuata. Oqo e vakadinadinataki mai Seaqaqa, mai Balaga, mai Dreketi, Solovue, na koronivuli e Nubu, Lagalaga kei Kurukuru. E 2 na milioni na dola e vakarautaki me baleta na vakadrodroi ni wai ni uca, na ikelekele na iteitei, na taqomaki ni baravi kei na vagolei ni wai ki na iteitei. Ena yabaki oqo e vakayacora na cakacaka ni kena taqomaki na iteitei mai na waluvu ena uciwai e Korotari. Oqo me vukea na kena tei na ivoli me laki volitaki i Labasa. Na nomuni matanitu e vakabauta ni dodonu me tautauvata na veiqaravi e vakayacori ena taudaku ni koro lelevu kei na kena veitauni kei na koro lelevu. Au sega ni vakabauta ni vakatulewa e dodonu me vakayacori ga mai Suva se na loma ni valenivolavola. Na vakatulewa me vakayacori saka tale ga ena vanua, ena taudaku ni veikoro lelevu. Ra yaco saka tu mai kina vakalelevu na nomuni vakailesilesi ena siga levu nikua. Kemuni saka na veiwekani, e tiki saka ni noqu bula meu dau vakayacora na veika au yalataka. Au vakamacalataka vakadodonu vei kemuni na veika e sotava tiko na matanitu. E sega saka ni tiki ni noqu bula na lasu. Me vaka ni tubu tiko na isau ni bula vakailavo, e keitou sa vakatubura tale ga na isau ni tamata cakacaka. E tubu mai na 3 na dola 1 na sede 1 na aua ki na 3 na dola 34 na sede 1 na aua ena imatai ni Julai ni 2022. Ena tubu tale ki na 3 na dola 67 1 na aua ena imatai ni Okotova ni 2022, ka tubu sara ki na 4 na dola 1 na aua ena Janueri 2023. Sa rogoca saka tiko ni sa musuki na vakacavacava ena 21 na kakana e vakayagataki ena veisiga me vaka na suka, na falawa, Na sucu, na sucu pauta, me ra sucu sogo na gone. Na kasi kei na karisini. Ena itubutubu vakailavo na 2022, 2023. O ira na vuvale e tiko na nodra rawa ka vakailavo ena 50,000 na dola se lailai ena dua na yabaki, ena vukei ira na matanitu. E taketaka saka tiko na matanitu na ilavo sa qo e 50,000 na dola lako sobu, baleta ni levu vei keda na lewe ni vanua e tiko saka vei keda na ituvatuva qo. E 30 na dola ena soli vua e dua na gone ena dua na vula. Ena loma saka ni ono na vula. Me kena levu taucoko e 180 na dola dua na gone. Kevaka e tolu saka na gone ena ciqoma na vuvale, na veivuke e 540 ena loma ni ono na vula. Qo me na vukea na tubu ni sau ni bula e sotavi tiko ena gauna qo. Sa na tekivu na sosomi ena vula saka mai qo. Ena soli tiko e 180 na dola vei ira na tauri ilavo ena social welfare. Na aftercare fund, ira na tauri peniseni ni matanitu, kei ira na gonevuli ena koronivuli torocake me ono na vula. Ena saumi tale ga na matanitu e 10 na pasede na isau ni vodovodo ni basi me vukea na lewe ni vanua ni sa tubu saka tiko na isau ni waiwai. O ira na tawa ni veisaqa era tukuna ni qo e soli ni vadi vakapolitiki. Na veivuke saka vua na vanua kei na lewena se tekivu makawa saka mai ni se bera na veitalanoa ni veidigidigi. E vaka saka vei au, era sega ni gadreva na veivuke oqo. Era veiwalitaka na veivuke oqo. Me vaka kina, me vaka sina ni ra veiwalitaka saka na lewe ni vanua era vukei kina. Ia keitou raica ya me ka ga ni caka ni loloma me ra vukei kina na lewe ni vanua. Baleta ni tubu tiko ga na isau ni bula ka itavi ni matanitu me vukei ira era vakaleqai vakarawarawa. Sa kacivaka na matanitu ni na tubu na kedra isau na qasenivuli vakaivola ena veikoronivuli torocake me rawa ni ra vakavulici vinaka na gone ena veikoronivuli. Sa vakadonui na soli ni vakayaga na allowance vei ira na qasenivuli kei na nasi ena veiqaravi ena veikoro kei na yanuyanu. E sega ni rawa ni keitou na tarovi kemuni na lewe ni vanua ena nomuni sasaga ki na veivanua ni cakacaka vinaka. Dua na kena ivakaraitaki ni gadrevi tiko vakalevu na mai vanua tani na gone ni Viti me ra laki cakacaka yani. Ena sega ni rawa ni keitou tarovi kemuni baleta na qaravi ni vuvale. Sa itavi ni matanitu me veitalanoataka na vakarabailevutaki ni veiqaravi cakacaka ki na makete mai Australia. Mai na veika kece oqo, sa vakilai na lailai ni tamata cakacaka ena noda vanua. Oqo e dua na bolebole sotava tiko na veibisinisi lalai ka sa tuvani na ituvatuva matau me sotavi na leqa oqo. Ena kena tawani na veitutu ni cakacaka bibi e lala tu, na matanitu sa vakarawarawataka na soli ni vuli ena veikoronivuli torocake me baleta na veicakacaka oqo. Ena ituvatuva vakailavo ni yabaki 2022, 2023, na noqu matanitu e sa vakaruataka na iwiliwili ni scholarship e solia vei ira na gonevuli ki na 1200. Sa tubu ki na 770 na scholarship ni National Topper Scheme me baleta na veicakacaka ka gadrevi vakalevu na noda vanua, me vaka na nasi. Na koronivuli dau kilai tu me TVET sa veisau na yacana me Skills Qualification ena vuku ni program ni vuli e vakarautaka. Keitou sa solia tale ga e 165 na scholarship vei ira na qasenivuli ni Maths kei na Physics, na Industrial Arts, na Primary Education kei na Computer Science. Ka soli tale ga na scholarship vei ira na gonevuli e vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Na scholarship vei ira na vakalesilesi vakamatanitu e tubu mai na 100 ki na 140. Era vukei tale ga ena grant na ilavo soli wale o ira na lewe ni vanua era vinakata me ra vuli ena vuli leleka se short term courses ena vuli ni tuva tiles, na boroboro, na taiyaya ni vale, na tuva buloko, na cakacaka vakaplama kei na veicakacaka tale eso. Ni rogoca tiko ni sa ra kau tiko mai o ira mai vanua tani me cakava na cakacaka oqo. Ni da sega ni cakava tiko na lewe ni vanua. Sa soli oqo na vuli me da vakaitavitaki keda kina me rawa ni da cakacaka, da cakacakataka na veituvatuva sa tu oqo. Na matanitu e sauma e 100 na dola na kedra isau na gonevuli era vuli cakacaka ena ruku ni tertiary loan kei ira era vukei ena scholarship. E vakarautaki tale ga e 100 na dola e dua na vula vei ira na gonevuli era sauma ga na nodra icurucuru ka ra se qai vuli cakacaka vakadua. Na ituvatuva vakailavo e soli kina e 250,000 na dola me ra vukei o ira na dau susu manumanu ka ra sega ni dau vukei tu e liu. Ena gadrevi me vakalevutaki na bisinisi oqo me rawa ni sotava na gagadre ena makete ni veivoli ena noda vanua, vaka kina na kena vakau ki na veimatanitu ena Pasifika. Vei ira na dauteitei e vakarautaki e 7 na milioni na dola me rawa ni ra sauma na misini lelevu ni teitei mai vei ira na kena kabani me qaravi kina na nodra teitei. Oqo e tukutuku rogorogo vinaka vei kemuni na dau tei yaqona, vei kemuni na dau tei jinja, na dalo kei na raisi, vaka kina na veivua ni qele tale eso. Na noqu matanitu e sa kila tiko na kena saulevu ni qaravi qele vei kemuni na dau teitei, ka sa vakarautaka na veivuke veiganiti ena loma ni tuvatuva vakailavo vou. Na isau ni dovu ena tiko ga ena 85 na dola dua na tani. Na isau ni niu ni draya e 1,350 dua na tani. E sa vakarautaki e 150,000 na dola ki na bisinisi ni niu. Na noqu matanitu ena vukei ira na dauteitei ena kena tauyavu ki na tubu ni nodra bisinisi ena veivuke ni Fiji Development Bank. Era vukei tale ga na marama dauteitei ena 300,000 ena ruku ni program na Women in Agriculture. O ira na marama dau ni bisinisi era na rawa ni dinautaka e 10,000 na dola mai na Fiji Development Bank, ka na sauma na matanitu na 10 na pasede na kena ivakawase. Ena program ni veivakatorocaketaki na vualiku, e tokona na matanitu na veibisinisi lalai ena micro, small kei na medium enterprise kei na cooperative. E vakarautaka na tabacakacaka ni veivoli e 500,000 na dola me na vakararamataki kina na lewe ni vanua ena vualiku ena ivakarau ni qaravi bisinisi. Ena vakavinakataki na veiqaravi ni tabana ni bula ena vualiku, na noqu matanitu e vakarautaka e 2 na milioni na dola me vakatorocaketaki kina na valenibula e Labasa. Kemuni saka na lewe ni vanua, au na sega ni solia vei kemuni na veika kece o ni gadreva. Ia, au na vakaraitaka sara vakadodonu na veika e namaki me rawati ena kena vakatorocaketaki na noda Viti. Kevaka eda gumatua, ena rawa ni da cavuisausau ena veika vinaka eda sa rawata, me vaka na tubu ni bula vakailavo, na tubu ni veivakacakacakataki, na tubu ni sau ni tamata cakacaka. O ira na mata ni yaubula era sa lewena na matabose ni yasana e 14. Oqo e vakadeitaka na nomuni lewa na itaukei ni yaubula na nomuni yaubula. Na iliutaki vinaka ni lewe ni vanua ena rawati ga ke vakatawani na itutu ni veiliutaki vakavanua. Ena vanua vakaturaga o Caumatalevu, mai na 456 na itutu ni veiliutaki ena vanua, e 269 era tawani. E 187 e se lala tiko. E bibi me vakatawani na veitutu oqo, ni na vakadeitaka na vanua ka na vakarawarawataka na veivosaki ni cakacaka ni veivakatorocaketaki ena gauna era vakadonuya kina. Kemuni saka na turaga kei na marama, e kacivaki saka tiko ena dua na itukutuku lakositaki ni ra sega ni vakila tiko na itaukei na ivakayaga ni nodra iqoliqoli. Na kena dina, na matabose ni veika vakaitaukei e maroroya tiko na kena ilavo. ka solia mai na itavi oqo na tabacakacaka ni qele. Ena gauna oqo e tiko kina na matabose e 3.2 na milioni na dola, ka na qai soli kevaka e se vola, caka mai na vola kerekere mai na vanua. Au na gadreva meu na vosa na ulutaga ni qele ni iTaukei, baleta e dau vakavurere ka levu na kena itukutuku, tukutuku lasutaki vakabibi ena gauna da sotava tiko oqo, na gauna ni politiki ni veidigidigi. E maroroi vinaka tu na qele ni iTaukei. Ena gauna oqo e sa yaga vakalevu na qele vei keda na iTaukei. E dei tiko na nomuni taukena na qele. E sega ni dua na tikina e kau tani, ka sega ni bokoci na nomuni tutu vakaitaukei ni qele. Oqo na noqu itavi kau sa yalataka niu na yadrava me vaka ni maroroi vinaka tu na yavu ni vakavulewa kau vauci kina vakalawa. Ena noqu cabeta na itutu vaka-Prime-Minister, au sa vakaraitaka oti na noqu tatadra ena sasagataki ni noda tiko vinaka. Eda na qai marautaka na noda tiko vinaka ena gauna eda sa vakaivotavota kece kina. Me kua ga ni ra vakila eso, ra vakauwai tale na kena vo. Oqo na vuna e pasitaki kina na noqu matanitu na lawa ni wasei vakatautauvata na ilavo ni lisi ena 2011. Ira kece na volai ena ivola ni kawa bula era na votai vakatautauvata na nodra ilavo ni lisi. Oqo e laveta na nodra bula na lewe ni vanua, ka vakadodonutaki kina na cala levu e vakayacori tu mai ena veiyabaki sa sivi. Ena gauna saka oqo e maroroya tiko na tabana ni qele maroroi e 45 na milioni na dola na nodra ilavo e 47,000 na lewe ni vanua ka lalai na nodra yabaki ni bula mai na 18. E sa vakatubura tiko na tabacakacaka ni qele maroroi na ilavo oqo me yacova ni ra sa yabaki 18 me ra qai taura kina. Na ituvatuva saka oqo e sa vakavurea na gone iTaukei me ra milionea ka ra rawa ni tara na nodra ilavo ni ra sa yabaki 18, me ra qarava kina na nodra bula ena vakaduri bisinisi, na voli vale, se na veivuke ena matavuvale, se na voli motoka. Eda sa votai vakatautauvata ena ilavo ni lisi, kemuni na turaga kei keda na lewe ni vanua. Sega wale ga ni maroroi na nomuni qele, e vaqarai na iwalewale vinaka na kena cakacakataki me rawa ni oni marautaka na ivakayaga ni qele. Oka saka kina o ira na marama kei ira na itabagone. Ena vica na vula sa oti au a dolava e rua na veivakavaletaki na subdivision e Vuda kei Tavua. Oqo na qele vakaitaukei ka ra sa vakila tiko na itaukei ni qele na kena yaga. Au sa vakauqeti kemuni na itaukei ni qele ena yasana vakaturaga o Macuata me da cakacaka vata me rawa ni da cakacakataka na qele ka wase na kena lisi. Ena vuku saka ni bisinisi ni suka, vakabibi na lisi ni teidovu, au kila ni levu na lisi ni teidovu ena loma ni yasana sa na vakarau tiko beka me mai cava. Kevaka o ni na sega ni vakayagataka na qele ena inaki e yaga, sa na vinaka ga me vakavoutaki tale na kena lisi, se lisitaki me tei kina eso tale na vua ni qele, se me caka kina na veivakavaletaki. Sa tiko na ituvatuva levu ena sasaga kece oqo. O Labasa e vakarau basika kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki ka na sega ni vinakati mo ni calata. O ni sa kerei mo ni vakayagataka na veivuke kei na ituvatuva vou e sa vakarautaki tu me rawa ni laveta na ivakarau ni bula ka vakarawarawataka na veiqaravi ena loma ni yasana. Kemuni saka na turaga kei na marama, na matanitu e vakabibitaka na kena vakayagataki vakavuku na sasalu ni waitui. Sa tiko na gauna yalataki mo ni mai nunuvi kina na sucu walu. Sa noda itavi me da yadrava ka taqomaka na noda wasawasa. Meu tinia saka, au sa vakamasuti kemuni na lewe ni yasana mo ni taqomaka na veika bula ena loma ni wasawasa. Qori e dua saka na ivurevure levu ni bula ena loma ni yasana. Me kua saka ni benuci na waitui me rokovi na iqoliqoli era vakatabui. Me kua ni musukau vakaveitalia. Me da taqomaka na noda wasawasa kei na kena veika bula. Era na vakanuinui kina o ira na luveda era na qai muri mai. Ena vica saka na malanivosa oqori, sa mai dola vosataka tiko kina na bose ni yasana vakaturaga o Macuata ena yabaki 2022. Vinaka saka vakalevu.